je revois les images. La GoPro a tout gardé de cet enfer. Tout a commencé par une simple sortie en montagne. Le soleil, la neige scintillante, le craquement des skis sous mes pieds. Une idylle de randonnée qui ne promettait que du bonheur. Mais plus je montais, plus le brouillard se densifiait. D'abord une légère brume, puis un mur qui engloutissait tout. Le navigateur s'est affolé. Les repères ont disparu, comme s'ils n'avaient jamais existé. Et c'est alors que j'ai entendu un son étrange. Un chuchotement rauque, à peine audible, comme si le vent murmurait des mots insensés. J'ai tenté de trouver la source de ce chuchotement sinistre, mais le brouillard s'épaississait, vivant, respirant, et devenait de plus en plus froid. Bientôt, je le distinguais. Une silhouette noueuse, évoquant un arbre déraciné, glissant dans les ténèbres grandissantes. Dans le brouillard, des yeux rouges vifs scintillaient, tels deux charbons ardents. La tentative de fuir se transforma en un cauchemar glaçant. La pente s'effondra soudainement, et je dévalai, culbutant, dans un gouffre sans fond, sombrant dans une obscurité absolue. La caméra ne fixa que des ombres fugaces, des grimaces déformées d'un visage frappé d'horreur, un murmure qui se transforma en un cri désespéré. Les images s'interrompirent à l'instant où je semblais percuter quelque chose d'incroyablement dur. Je me réveillais dans une crypte sombre. Le froid humide me transperçait jusqu'aux os et l'air sentait le pourrissement. Là, dans cet endroit sinistre, je vis l'indicible. La créature, apparue du brouillard, se dressait au-dessus de moi, serrant dans ses griffes crochues ma caméra brisée. 6 yeux, autrefois d'un rouge vif, reflétaient désormais mon propre visage, et il parla avec ma voix. Mais les mots, déformés, semblaient émaner d'une bouche étrangère, racontant mon ascension insensée, ma quête vers lui, vers ses domaines, au cœur même de son être. Je suis désormais une partie de lui, une entité indissociable. Et l'objectif de la caméra ne saisissait plus son image, mais la mienne. Je suis devenue l'incarnation de cette brume, sa forme tangible, son cri silencieux.